Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 25 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 10 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ te ve laˇ? Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ te ve laˇ? Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca ve laˇ? Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca chehˇ sheˍ ve hk'e k'o, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. A shu awˬ pon te chehˇ ve le? Hpaˉ laˬ, France, France tehꞈ k'oˆ ve Hpaˉraˍsiˍ mvuhˇmiˬ naˉ, Hpaˉraˍsiˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve Napoleon lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ Moˍhaˍmehˆ Kanˍriˍ htaꞈ hpeh g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ leh, chi Moˍhaˍmehˆ Kanˍriˍ chi aꞈ, aˬ htoꞈ ma te le k'o, suh tuˬ ve awˬ pon, tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ pon kanˇ paˆ suhˉ jehˬ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw Napoleon mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ kuˬ laˬ tcuh leh, Napoleon chi yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'e leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ tanˇ leh nawˬ kanˉ te ve nawˬ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon nawˬ ngaˬ tawˍ daꞈ ve a pa taw leh awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ-oˬ ve pa taw nawˬ htaꞈ ngaˬ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e le mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon chi hk'e ceh ceh te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ aˉ ve k'oˆ ve chi awˬ meh awˬ maˇ daꞈ. Chi pa taw leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve haꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ Napoleon tiˇ pehˍ laˇ ve k'oˆ ve maˇ hkanˍ gaˇ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ shi teh kanˇ teˇ shehˉ piˇ laˇ k'oˆ ve, shi te ve, shi te ve hpu g'awˇ liˇ g'awˇ liˇ lehˬ ve teh kanˇ teˇ shehˉ piˇ laˇ k'oˆ ve shi. Oˇ hk'e piˇ laˇ k'o ngaˬ nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ ve, chi Moˍhaˍmehˆ Kanˍriˍ chi k'oˆ piˇ ve, Aˉ, ngaˬ maˇ cawˬ neˬ k'oˆ ve, nawˬ hk'a lehˬ dawˇ nyi nyi k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw paw sha ve sha hteˇ lawˇ paˇ hk'a biˇ cawˬ law. Ngaˬ jawˇmawˇ te htaˇ ngaˬ hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ tcuh ve piˇ ngaˬ geh awˬ bon g'a leh awˬ hk'e leh yawˇ paw sha ve hk'a biˇ cawˬ ve chi pa taw, yawˇ geh ca lawˬ-a k'oˆ leh, Eˬ, nawˬ ca lawˬ-e, nawˬ g'a-e laˇ k'o nawˬ htaꞈ hpehˇ laˇ k'oˆ ve, Napoleon maꞈ yaˇ kaꞈ shaw leh k'ai leh ca lawˬ-e tcuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ Napoleon chi ngaˬ hpehˇ g'a leh ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ laˇ ve, a shaꞈ ponˬ gaˇ k'o shi teˇ shehˉ, shi teh kanˇ teˇ shehˉ pehꞈ k'oˆ laˇ ve, chi pa taw nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ a ciˉ teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ g'a keu laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ sha hteˇ pawˆ leˬ teˇ hpaˍ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Nawˬ maꞈ te leh nawˬ Napoleon tawˍ daꞈ ve pa taw ngaˬ hui taˇ kaꞈ te kaꞈ te haˍ ve, ngaˬ hui mawˇ jeˬ gaˬ shoˉ ve maˇ ga laˇ k'oˆ ve ce. Hto ngaˬ nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh nawˬ hui ve jawˇmawˇ ngaˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa taw nawˬ hui hk'e ceh hpehꞈ sha ve mehˆ laˇ k'o, nawˬ Napoleon tawˍ daꞈ ve pa taw taˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh ga laˇ maˇ g'a k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ Moˍhaˍmehˆ Kanˍriˍ chi Napoleon geh k'awꞈ k'awꞈ la ve, Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ teˇ pehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, te leh k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ maˇ ga laˇ k'oˆ ve law k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ Napoleon chi yawˇ a nyi leh k'ehˉ te leh k'oˆ piˇ, Nawˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw ceuˬ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ pon k'oˆ leh nawˬ ve a shaꞈ tanˇ leh nawˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ laˇ k'o, nawˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ tanˇ leh te piˇ-a ve chaw chi teˇ hpaˍ chi nawˬ awˬ pon teˇ pehꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ ga laˇ tuˬ maˇ heˆ. Nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve chi aꞈ, nawˬ aꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve aꞈ pa taw, ngaˬ taˍ naˉ leh nawˬ aꞈ hpeh leh awˬ hk'e leh nawˬ aꞈ hpu shi cai tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, chi ve kaꞈ le awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. Moˍhaˍmehˆ Kanˍriˍ k'oˆ ve chi Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'a ponˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ taˍ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ aꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh piˇ. Bolivia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Che Guevara tehꞈ meh ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, ciˍ yaꞈ ve nyiˉ ve baˆ ve hpawˇ mehˍ ve hk'aw g'a ponˬ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ taˍ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ haˉ k'oˍ teˇ maˬ hk'aw hpaw vaꞈ ve htaꞈ yawˬ ehˉ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ ca hk'awˇ hto piˇ leh shu ca hpeh la leh shu tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve. Chi pa taw yawˬ ehˉ hawˉ paˍ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve, Che Guevara chi ve chaw hpaw vaꞈ nawˬ ca hto ve le k'oˆ ve, yawˇ hui maꞈ teˇ bawˆ daꞈ ve ngaˬ ve yawˬ ehˉ kawˆ teuˍ ve awˬ caˇ maˇ g'a k'oˆ ve ce. K'oˆ gaˇ ve, mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te chehˇ ve chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ nawˬ te piˇ chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ te ve yawˇ hui maˇ na g'a, yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon te chehˇ ve le k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon nawˬ te ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve, a shaꞈ 80 hk'awꞈ hpaˇ ve a pi ma teˇ g'aˇ, oˇ hk'aw baˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo aˉ po k'o ehˉ te leh, oˇ kaˬ lo yaˇ chi baˬ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ceh chehˇ a ve naˍ k'aꞈ naˍ ve, oˇ kaˬ lo ceh zuhꞈ leh oˇ kaˬ lo ceh te caˇ chehˇ ve pa taw, le saˍ laꞈ g'oˍ ma teˇ g'aˇ chi awˬ nyi ma naˉ e leh yawˇ chi hpu piˇ leh chaw ca hpehˇ leh kuˬ leh shiˉ yoˬ lo taˆ keu a ve, Yeˍsuˆ-oˬ, g'a tuˬ piˇ-oˬ naˉ yawˇ suh. Yawˇ yaˇ hu a ve, Chi hk'e htaˇ g'oˇ peˬ hk'aw k'awˇ ha pa hu ve, paw la htaˇ cuˉ tawˍ a ve, tzuhˇ hk'ehˇ hk'a peu-eˬ shiˆ leh hu leh haꞈ shaˉ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ hpu shi kaꞈ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ yawˇ te ve, awˬ leh k'oˆ ve pa taw leuˉ leh k'awꞈ haꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ mawˇ la leh naˬ la ve yaˇ htaˇ ca chiˇ baˬ ve ceˇ. Chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ca cawˬ la ve g'a mawˬ htaˇ, a mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ g'a hpehꞈ ve yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, ponˬ laˬ ve teˇ nyi sheˉ kaꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ceh tiˉ maˇ hpehꞈ la tehꞈ, ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon nawˬ te ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon nawˬ te ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ pon nawˬ te ve, nawˬ ve Laˇ huˍ awˬ pon nawˬ te ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ te g'a ve awˬ yanˇ tiˉ k'o nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh nawˬ htaꞈ oꞈ laˇ tuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a tuꞈ hkanˍ leh, nawˬ g'a hpeh hkanˍ leh, nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi nawˬ htaꞈ te la teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ tuˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve le, chaw yaˇ awˬ pon ngaˬ te ve laˇ k'o, chaw yaˇ awˬ pon ngaˬ te k'o Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ te ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw yaˇ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ, chaw yaˇ nyi ma cawˬ laˇ tuˬ awˬ pon taˇ te tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ te, chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Chaw yaˇ awˬ pon nawˬ taˇ te k'oˆ ve, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ 3:23 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ pon te ve tehꞈ taˇ dawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh, awˬ bon piˇ laˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ taˍ leh te k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ a shu awˬ pon te ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon te ve, ngaˬ hui ve hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ awˬ pon te ve, ngaˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ pon te ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon te ve, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon te ve tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ tawˇ lonˉ chi htaꞈ taˇ yehˇ k'oˆ ve, chi ve chi nawˬ mawꞈ k'aw hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te chehˇ ve hk'e le, awˬ hawˉ chehˇ ve awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ chaw hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ tuˬ ve le, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon maˇ heˆ, yehˬ k'a awˬ pon maˇ heˆ, hk'aˆ hk'aw awˬ pon maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon maˇ heˆ, ngaˬ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve tehꞈ chi hk'e te shawˍ leh te tuˬ loˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ, nawˬ paw sha htaˇ, nawˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh nawˬ htaꞈ oꞈ leh nawˬ paˇ awˬ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ oˇ teˇ hkui nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh nawˬ hpu shi cawˬ ve pa taw, nawˬ paˇ awˬ chehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ paˇ awˬ chehˇ laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ taˇ peu k'oˆ ve, yawˇ hui ve awˬ g'aˇ taˇ yuˬ, chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ taˇ cuˇ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ 5 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ awˉ lawˉ peu jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw, maꞈ yaˇ hk'a biˇ ca g'a ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hoˆ a ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ naˇ kawˆ jaˇ leh, jawˇmawˇ hpehˇ baˬ leh hk'a peu-eˬ hpaw hpaw-e peuˬ ve, oˇ ve pa taw jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi kaꞈ Saˍmuˍeˍlaˆ maˇ laˬ mawˬ dawˇ leh ca tuˉ tanˇ ve, oˇ htaˇ Saˍmuˍeˍlaˆ gaˬ la ve, htoꞈ ma pa taw nawˬ te tuˬ maˇ heˆ ve te ve le k'oˆ ve, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ baˬ leh hpaw-e peuˬ ve awˬ k'oˆ ve, jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ baˬ leh hpaw-e la ve kawˆ kuiˬ gaˬ k'o, a shu yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ a laˇ k'o, nawˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw nawˬ paˇ neˇ teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ la tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ geh lo nawˬ a cuˇ leh yawˇ awˬ bon g'a pa taw nawˬ paˇ chehˇ a ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ taˇ teh k'oˆ ve, awˬ g'aˇ taˇ yuˬ, awˬ g'aˇ taˇ peu tehꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 56 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ shu ca hpeh la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ teh jaˇ ve, yawˇ peu jaˇ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ hpaw-e peuˬ ve vaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ a shu g'aꞈ yuˬ le. Peˍtruˆ ceh awˬ hoꞈ ha pa leh ca g'aꞈ yuˬ a neˇ, ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve a. K'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ ve awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ awˬ g'aˇ teh k'o, yawˇ hui awˬ bon g'a htaˇ ceh nawˬ htaꞈ cuˇ ve, yawˇ hui awˬ bon g'a kuiˬ maˇ cawˬ leh sho kuiˬ cawˬ a laˇ k'o, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ tuˬ maˇ heˆ pa taw, chaw yaˇ htaꞈ g'a taˇ peu, chaw yaˇ htaꞈ g'a taˇ ca, chaw yaˇ lo nawˬ paˇ chehˇ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ taˇ uiˍ, nyi ma taˇ uiˍ piˇ. Ngaˬ hpawˇ chaw chi maˇ cawˬ k'oˆ ve nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hpawˇ chi maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˆ k'ai ve, hk'aˆ hpaˆ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ sheˍ, hk'a biˇ cawˬ le. Chi pa taw oˇ ve nawˬ nyi ma hk'aw taˇ cawˬ piˇ tehꞈ chi ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ pon te ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te g'a te, chaw yaˇ awˬ pon maˇ heˆ, miˇ yaˇ awˬ pon maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon maˇ heˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ pon maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon te ve k'oˆ leh nyi ma taˍ tuˬ awˬ pon, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ te chehˇ ve tehꞈ shawˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 11 ka naˉ 23, 26 awˬ hk'aw lo g'a nyi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'a kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve le, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve le, hk'aˬ ma ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve le, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ yawˇ te ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ awˬ pon yawˇ te ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve. Chaw yaˇ awˬ pon te ve k'o, chaw yaˇ maˇ cawˇ laˇ k'o, baˬ haˉ leh hpaw e ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Baˬ haˉ leh hpaw e ve, baˬ haˉ leh hpaw e ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ awˬ pon dawˇ leh te ve pa taw baˬ haˉ leh hpaw e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ pon dawˇ leh te ve k'o, baˬ haˉ leh hpaw e ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Suhˉ caˍ naˬ caˍ yawˇ hkanˍ te ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 10, 31 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, chaw yaˇ awˬ pon nawˬ te ve k'o, haˍ laˇ k'o nawˬ hpaw e tuˬ yoˬ. Shu haˍ laˇ k'o nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ shu g'aꞈ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nawˬ te ve tehꞈ nyi ma hk'aw lo cawˬ k'o, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ nawˬ te g'a ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha tcuh laˇ leh G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ, chi hk'e te nyi ma taˍ tuˬ awˬ pon, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te ha lehˬ ha k'a te le. Maˇ te maˇ hpehꞈ pa taw te ve g'a te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ g'a gaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ naˍ laˇ ve cawˬ ve pa taw, oˇ ve te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui sheˍ ve hk'e ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ, chaw ngaˬ hui te ve hk'e ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve, chi pa taw ha lehˬ ha k'a nyi ma pfuhˇ leh te-a ve k'o, daꞈ ve g'a ve maˇ k'oˆ, haiˬ ve g'a ve maˇ k'oˆ, teˇ chiˉ kaꞈ nyi ma hk'aw k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ha lehˬ ha k'a te-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ha k'a te-a ve maˇ heˆ k'o, luˬ ve shoˉ ve g'a hpuˇ laˇ k'o, ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve mehˆ laˇ, ngaˬ maˇ te gaˇ k'oˆ piˇ-a ve mehˆ laˇ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ pa sheˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma hk'aw ha lehˬ ha k'a te-a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve leh, awˬ leh meuˇ awˬ bon g'a ve teˇ yanˇ naˇ, maˇ daꞈ ve g'a kaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'a te-a ve ngaˬ teꞈ chiˉ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ ve awˬ bon g'a k'o kaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'a te-a ve, chi hk'e le g'a kaꞈ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma law le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ taˍ leh, ha lehˬ ha k'a te k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw a hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ teˇ naˆ bon hkawˇ ngaˬ hui na chehˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ na laˇ gaˇ ve, a shu awˬ pon nawˬ te chehˇ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon nawˬ te ve nawˬ hkeuꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon maˇ shiˍ puiˉ-a laˇ k'o-e, maˇ nyi maˇ ga laˇ k'o-e, chi pa taw yaˇ hu duˬ hu ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a paw law leh g'a hu leh g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ law k'oˆ ve, dawˇ law-a leh nawˬ te k'o dawˇ law ve hk'e maˇ g'a k'o nawˬ beuꞈ ve yoˬ. Yaˇ hu duˬ hu ve ha lehˬ ha k'a hu, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ hkanˍ yuˬ g'a ve, nawˬ ha lehˬ ha k'a te-a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw kanˉ te ve, chaw ceuˬ awˬ pon te ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ te kaꞈ te, nawˬ ha lehˬ ha k'a te. Nawˬ te ve shu taˍ uiˍ laˇ ve maˇ taˍ uiˍ laˇ ve teꞈ chiˉ a yeˇ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o cawˇ ve maˇ cawˇ ve le, daꞈ maˇ daꞈ ve le awˬ bon tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ha lehˬ ha k'a te-a k'o daꞈ jaˇ, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ve leuˉ leh G'uiˬsha awˬ pon nawˬ te ve teˇ hpaˍ chaw a hk'e le maˇ heˆ, awˬ bon g'a tuˬ ve. Chi pa taw a shu awˬ pon te chehˇ ve le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ pon kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a te-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˬ kaꞈ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ leh, zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu awˬ pon te ve le, chaw yaˇ awˬ pon te ve k'o a hk'e le hpehꞈ leh G'uiˬsha awˬ pon te htaˇ, awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha awˬ pon te k'o ha lehˬ ha k'a te tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la ve awˬ yanˇ, teˇ meh meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Shu htaꞈ htawˇ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ. chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law leh kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve chaw kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ kuiˬ haˍ g'awˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˇ tuˬ htaꞈ tanˇ leh henˇ yuˬ g'a puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ, awˬ puˍ awˬ pi, a puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hku nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ ha yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve, nyi ma kaꞈ dawˇ sha ve, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh te ve pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'a ve hk'e, awˬ leh meuˇ te biˇ te hawˆ k'ai g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.